Yaman promote del ayer el oficial encargado del mando policía local Superintendent Luisito Magnaye para na rango de Senior Superintendent. Sina Army Full-Fledged Colonel ayer na Ciudad de Davao a mediante el launching del programa Sulong Pilipinas del DILG. Con él pone el rango el mismo secretario del DILG Mike Sueño, Alina Davao, siguiendo el orden del mismo presidente Duterte por medio del un memorándum desde Campo Crame del Directorate for Personnel and Records Management. Junto con el man promote el sais pa mga nuevo senior superintendents desde otro mga regional offices del PNP. Presente na donning of ranks ayer amo el Regional Director del Pro 9 Chief Superintendent Billy Beltran, Konsehal Romel Agan y Konsehal Jerry Perez, quien participante también del programa del Sulong Pilipinas na Davao del pasado día. El alcalde Ben Clima Cuya expresa su alegría con el noticia y hace pasa que necesita el trabaja mucho para el seguridad y orden aquí en la ciudad de Zamboanga. Si Magnaya sinta como oficial encargado del mando policía local del enero este lang año, cuando reemplaza con Police Senior Superintendent Angelito Casimiro, que ya servi 2 años na ciudad de Zamboanga. Albert Luna, Dateline Zamboanga.